Ande. So, erst nochmal. Das hab ich ja nicht. Ja, hat jetzt aa koa richtige Reaktion gezeigt. Ja, es hat ja wieder einige Leaks gegeben, gell? Das wisst ihr ja auch schon. Zwar Portale und so Geschichten. Da is er. Geil. Habt's ihn gesehen? Da is er, der Bursche. Was für en Baum is er? Dem da. Ja, ich hab da ein Auge gemacht. Und jetzt? Ja. Wo hat der hergeschossen? Mann. Ja, super. Headshot. Start. Ja, was is denn das für einer? Müssen wir uns holen, den Burschen. Wo is der hin? en Kill. Und ja, is Medipack, das brauchen mer. Gedroppt. Gut. Wo werd der hie so? Ja, bis jetzt läuft's eigentlich ganz gut. 10 Leit noch. Also nein. Wie gesagt, mit de Leaks und so, ja, schaut euch da einfach e paar Videos an. Gibt auf jeden Fall einige neue Infos. Also bezüglich Portale, ja, Zeitreisen. Vielleicht kann ma in Lonely Lodge in das Portal eigeh und dann in einer anderen Welt kämpfen. Das tät ich geil finden. Das tät ich absolut geil finden. Blöd, oder? Ich bin so blöd. So. Vier Schuss mit Granatwerfer, is ja gar nix, gell. Also jetzt sind's bloß noch fünf vor mir. Oh, ne. Da, ah, da is er. Scheiße. Ah! Dummkopf. So eine Scheiße. Ja, und haben wir runnergehaut, tät ich mal sagen, ne? Easy win, Leit. Leit. Epischer. Fünf Kills, ja, mein Gott. Kann ma schun mal lossen. Ich wünsch euch alles Geile in eurem weiteren Leben, ne? Und ja, liken, Riesenthema.